Hi guys, it's Tamia Ja and welcome to the background. Background ya lero ndiya a President Chakwera. Nimafuna ndipita ku salon akandimange komano ziti chedwetset kuli bwino ndipangika background ikena wakandimange. So tisanayambe nthawi nake ndinadzapanga background ina yake yokhudza munthu wina wake wa ku MCB, and after that ndinadzalandira ma message ondiopyeza onditukwana kwa anthu ena ake awiri. Anthu amene awa they claimed to be part of MCB komanso anena zokuti munthu wa ku MCB amamutchula dzina kuti watuma iwowo kuti andiuze neyo kuti ndisadzanenenso chilichonse chokhudza MCB. That's what they told me. Mukandiona ndikuyankhula zinthu za ndale pano, it doesn't mean kuti I'm trying to attack anthu andale kapena kuibitsa mbiri ya dzipani. Ndimakhaza kuti ndikuwauza Malawi whatever it's going on chifukwa dziko lisila munthu. That's why munthu kuti akhale president amafuna mavote a Malawi chifukwa dziko ndi ndani kodi ndi la Malawi. Ndamiya udzipanga zako kumalawi kuno zinthu sizikuyenda, ndzipanga zanga zinthu zikungokwera ine ndalama ndilibetu. Ku Shoprite kupita ndi 100,000 kugula ma groceries. 100,000 you ngota ngati as you ngota like nobody's business zinthu kudula. My guys. Okay, ndiyo a President Chakwera amalongosola zomwe boma la MCB lapanga. Him as the president amalongosola zinthu zomwe apanga ku Malawi kuno ndiyeno analongosola zinthu zingapo ndithu kenakano ati zinthu zina zomwe amafotokoza ndi zabodza. Nde ineyo zinthu zinazo naziwerenga komano chizungu chinandikanika. Nde ineyo ndangotolelako zinthu zomwe ndamva mu chizungu chifukwa umadzaponyetsa magayizi kuti iye amatitu chakuti. Okay, nde a president akuti amanena zokuti iwowo amanga manyumba 29 okhalamo ma staff ma security staff members, and manyumba awa amangidwa ku Phalombe zomwe anena president ndi zimenezo. Ndiyeno kafukufuku waonetsa zoti zimene zizindi zabodza chifukwa choonena zokuti manyumba awa omwe amanena president kuti amanga ku Phalombeko kulibeko. Agasoni Sompho anauza azodi yake kunena zokuti zomwe anena president zo si zomwe zili ku Phalombezo, even foundation kulibe. My guys, they did not. Zamanyazi. Hey, let's continue. Police organization ina yake, it's called COFO, Community Forum Organization. Mimene hii yadandaula kwambiri. Chifukwa president amayankhula as if zomwe COFO anapanga achieved, amayankhula as if anapanga achieved ndiwo a president yo. Pamene sizinali choncho chifukwa choena zokuti since 2022 organization imene iyi imalandira chithandizo chawo from World Connect. COFO adandaula ndithu akudandaulana president. Tipitilize weraso anayankhula zinthu zina zomwe anayankhulazo ndeno ma social media mu anthu amene amagwira kuntchito kumene koko ena asoti akula akumene koko komwe Chakwera claimed kunena zoti anapanga ndiye anthu ena ndithu anena zoti ayi they did not. Nde that's why mukuona ma social media kuti president amanama anamiza Malawi kuti anapanga izo amene sanapange. Okay, nde ineyo I just feel like kuti Chakwera, he's a good person and he's a good president. Komanso Chakwera amafuna ku Malawi kuno udzakhale ndipo kukhale komwe anthu ambiri amafunira. Komano I feel like kuti anthu omwe amamuthandizira ndadyera